Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no. Hnub no kuv Cua Dub kuv yuav tuaj nrog tsov tom nws ntsej muag Nom Pov Tsoob niam no sib tham soj. Kuv hais rau koj Nom Pov Tsoob niam, koj lub qe tsw lwj lawv qhia rau kuv tas lawm. Kuv tus Cua Dub no kuv tsis xav los muab koj lub ntsej muag ntawm ko rhuav, tab sis kuv ntsia koj ua ntu zus los mus koj lub siab lim hiam tshaj plaws hauv peb Hmoob ntiaj teb. Kuv paub tau hais tias koj txiv Txoov Yig thiab koj niam nkawd, koj tsis yog nkawd cov phem. Tej zaum koj niam mus deev lub sij hawm ntawd teb chaws ua tsov ua rog, es ntshe koj niam mus pw tom teb, es ntshe mus deev tau cov niag tub rog Nyab Laj, es ntshe thiaj thau koj cov niag phem zoo li ko ni Nom Pov Tsoob niam. Kuv yuav qhia rau koj paub hais tias Thoj thiab Yeeb nkawd tau koj chim chim rau nkawd, koj cem cem nkawd. Nkawd yog ob tug uas tau deev koj poj niam lawm ne, es koj thiaj li khib tag npaum Nom Pov Tsoob niam. Cov kwv tij neej tsa Hmoob tus twg koj cem cem nyob nyob koj cem tus ces cov ntawd yog cov koj poj niam qhia rau koj hais tias cov ntawd yog cov tau tsoob koj poj niam thaum ua hluas nkauj nyob lawm. Koj puas paub Nom Pov? Kuv muaj cov kwv tij nyob nrog koj ua ke, lawv hais tias koj mas yog ib tug neeg siab phem siab lim hiam tshaj plaws. Koj yog ib tug neeg npab neeg vwm, koj muab riam los khoo koj poj niam kom koj poj niam cia li qhia cov hluas nraug uas koj poj niam tau deev thaum ua hluas nkauj nyob los rau koj kom tas no ces koj poj niam ua tsis dhau, koj poj niam thiaj tau qhia ib tug zuj zus hais tias tus no tsoob kuv tom teb Yeeb, tus no tsoob kuv nram hauv puas tsawb, tus no tsoob kuv tim txaj qhua, tus no tsoob kuv ntawm maum kaum tsev. Qhia ib tug zuj zus los mus thaum lub sij hawm tas los ntawd, thaum nyob rau lub ntuj qub qab, koj poj niam yog ib tug neeg nyiam nyiam sib daj sib deev, ces koj thiaj li chim siab tshaj plaws, ces koj thiaj li ntxub tus ub ntxub tus no. Ces cov kwv tij neej tsa Hmoob uas koj cem cem ntawd ces yog teb cov uas koj poj niam twb muab ntxais qau tas lawm xwb. Ces tam sim no ces koj tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej, koj cem tau tsis txhaum leej twg, ces koj thiaj muab ib tug rhuav zuj zus los mus. Kuv paub tseeb hais tias Yeeb thiab Thoj nkawd yog ob tug tau tsoob koj poj niam lawm. Tej zaum yuav tsis yog tus qhib thawj thawj teg, tab sis yeej yog ob tug uas tau deev koj poj niam lawm. Tus qhib koj thawj teg ntawd ces twb yog ib tug txiv ntxawm hais lub suab kwv txhiaj zoo li Nyiaj Tswb lub, es koj thiaj ntxub Nyiaj Tswb tag npaum li ntawd. Kuv hais rau koj Nom Pov, yus tsis txhob khib khib kev plees nkauj nraug yav ntuj thaum ub. Nws yog lub neej tseem hluas tsis tau muaj txij muaj nkawm, txawm leej twg yuav tsoob 100 zaus los yeej tsis txhaum lub ntuj thiab daim av. Es koj tsis txhob muab koj rab riam coj los khoo khoo koj tus poj niam li ntawd, nws yog ib qho txhaum txoj cai. Yog neb cov neej tsa paub, neb cov neej tsa yuav muab koj hlais caj dab ne Nom Pov na. Kuv hais rau koj tus Nom Pov Tsoob niam dev tus nom ntawm koj, koj paub hais tias koj lub siab lim hiam, koj muab koj rab riam los khoo koj tus poj niam kom koj tus poj niam cia li qhia cov hluas nraug uas koj poj niam tau tham yav tas los thaum ua hluas nkauj nyob. Qhov no nws tsis raug txoj cai ne Nom Pov Tsoob niam na. Nws yog ib qho txhaum loj tshaj plaws nyob rau peb Hmoob kev neej kev tsav na, thiab txhaum rau lub ntuj daim av. Tam sim no koj ua tsis tau koj poj niam lawm ces koj xob txwm los mus khuj koj poj niam qhia ib tug zuj zus tuaj rau koj, es kom koj muab cem rau ub rau no xwb na. Mas kuv hais rau koj, txawm luag tau tsoob yus poj niam lawm los yus txhob chim chim thiab yus txhob tu tu siab, txhob khib khib. Lawv cov no lawv yog neeg tsim txiaj, lawv twb tsis tsoob thaum koj yuav ne, lawv tsoob thaum ub ua hluas nkauj nyob xwb na. Koj puas paub hais tias koj cov me nyuam na, nws muaj cov neeg koj cem cem ntsej muag no nyob rau hauv ib teev ntshav nyob rau hauv no koj puas paub? Luag ua ib teg tas tseem tsis muaj me nyuam los khub ib qho rau hauv os. Tu tau ib teg tas tseem tsis muaj me nyuam los khub ib qho rau hauv los. Mas kuv hais rau koj tus Nom Pov Tsoob niam ntawd koj, koj hais tias muaj ib tug kwv tij yeej qhia kiag rau kuv hais tias koj ces niaj hnub muab riam los khuj koj poj niam, kom koj poj niam cia li los qhia tej qub zaub rau koj. Ces koj tus ntsej muag Nom Pov ntawm koj ko ces koj rhuaj rhuaj qub zaub noj ces thiaj mob plab. Thaum koj poj niam qhia tau lub npe rau koj lawm ces koj thiaj muaj hais lwj hais liam, muaj tsis muaj los koj yeej hais li ntag. Lub npe yog li koj poj niam qhia ces koj cia li muab lub npe ntawd coj los hais li ub li no. Qhov no ces kuv hais rau koj tus ua nom pov tsoob niam hais tias, luag tsoob yus poj niam thaum hluas xwb, twb tsis yog tsoob thaum yus yuav tau lawm ces tsis txhaum es koj txhob cem cem na. Es ua lub siab loj hlob, vim hais tias koj lub ntsej muag koj ruam ruam, koj tsis tsim nyog tau cov nkauj xwb, koj yeej tsim nyog tau cov poj laib poj leeg uas khaus khaus es nceb es thaum ub muab rau luag tsoob tsoob xwb na, nom pov tsoob niam. Es koj txhob chim chim thiab, ua siab loj loj. Tsis tas li ntawd, kuv paub zoo qhov hais tias koj cem cov Hmoob Amelikas, Hmoob Vaj Hmoob Lis ntawd, kuv twb hais ua ntu zus los rau peb Hmoob kwv tij neej tsa paub hais tias qhov koj khib khib ntawd yog thaum ub koj txiv Txoov Yig Yeej Tooj deev nyab lawm tiag tiag. Hmoob Lis tsis txaus siab, Hmoob Lis tuaj ua plaub ua ntug rau koj yawg, koj yawg thiaj poob 12 choj nyiaj. Es koj yawg thiaj qhia rau koj, koj txiv thiaj qhia rau koj, nej thiaj chim siab ua ntu zus los txog hnub no. Kuv hais rau koj hais tias txoj kev deev luag poj luag sev, txoj kev deev luag nyab deev luag ntxhais, nws yog ib txoj kev tsis zoo. Txawm hais tias kuv tus cua dub no los kuv yeej yuav phua lub txim rau koj txiv ua tus swb tus txhaum. Nom Pov, koj hnov kuv cov lus no lawm koj yuav tsum tau tsum kiag koj lub ntsej muag txhob tawm tawm tuaj mus hais tus ub tus no. Cov koj hais ntawm ko ces yog teb cov paub tab thiab cov ntse ua thaum ub ua tsov ua rog, koj poj niam nrha ceg rau lawv tsoob, es koj los lis tej qub zaub qub mov noj, nim no thiaj khib koj lub siab tag npaum li no, koj thiaj hais ua hnub ua hmo ua zaj ua ntxeev. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus Nom Pov dev no nej tsis txhob mloog mloog nws hais. Txawm hais tias nws cem nej mob npaum li cas los nej cia kuv tus cua dub no kuv mam li saib mam li xyuas. Thiab kuv hais rau nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav phooj ywg Hmoob thoob ntiaj teb, yog tus Nom Pov no los rhuav nej leej twg rau hauv YouTube lawm, nej tuaj sau ntawv rau kuv hauv kuv tshooj YouTube, kuv mam li muab nws hle ris tsho liab qab, muab nws lub taub hau qau txiav pov tseg, muab nws tus nplaig hle txiav pov tseg kom nws ua ib tug neeg tsis meej pem. Thiab kuv hais rau nej hais tias kuv tus cua dub no kuv yuav los tawm tsam yawg Nom Pov Tsoob Niam no mus kom txog hnub nws nkag kiag qhov av. Vim kuv nrhiav kev ncaj ncees rau peb cov Hmoob taug xwb, kuv tsis xav kom muaj tej tug neeg ntsej muag ruam zoo li no coj los hais lus rau saum huab saum cua ua rau peb cov Hmoob puas ntsej puas muag. Kuv lus ntsib nej li no xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yog nej leej twg raug Nom Pov cem lawm, yeej meem tuaj sau ntaub sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube, kuv yuav muab nws xyuas kom hnyav tshaj plaws li qhov kuv paub. Thiab kuv muaj cov phooj ywg coob coob paub Nom Pov lub qe, kuv yuav nthuav Nom Pov lub qe ib qho zuj zus tuaj mus rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij uas nej raug Nom Pov tawm tsam, kom nej paub txog hais tias Nom Pov lub siab lim hiam thiab Nom Pov txoj kev qias zoo li cas, nej thiaj li tsis mob mob siab. Hais txog ntawm Nom Pov cov lus Nom Pov cem nej ces kuv hais rau nej tias nej txhob tu siab, tseem tshuav kuv tus cua dub no, kuv yuav tiv thaiv peb Hmoob nyob hauv ntiaj teb no, kuv yuav tawm tsam tus Nom Pov thiab cov neeg siab phem siab lim hiam siab txia ntxhav mus kom txog hnub kawg. Vim hais tias kuv muaj cov neeg soj ntsuam xyuas tej teeb meem no nyob plaws thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Koj tus Nom Pov dev ntawm koj ko koj txhob khiav mus qhov twg, yeej meem tuaj tawm tsam kuv tus cua dub. Kuv tus no kuv tsis hwv tua koj tsis hwv ntaus koj, tab sis kuv yuav tuaj tawm tsam koj nyob rau hauv YouTube no xwb. Wb yuav tuaj sib li wb ob lub tswv yim, koj yuav tuaj li kuv lub, kuv yuav tuaj li koj lub, thiab kuv yuav tuaj muab koj lub qe tsw lwj koj txoj kev lim hiam uas koj hais rau Hmoob nyob rau hauv YouTube no qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias koj tus ntsej muag dev ntawm koj ko koj lub siab lim hiam npaum li cas. Koj txoj kev tsoob niam xwb twb nrov txaus lawm, twb puas koj caj koj ces tag nrho lawm, koj tseem los hais li ub li no, koj tseem los muab riam khuj koj poj niam kom qhia cov neeg deev koj poj niam rau koj, koj thiaj chim siab thiaj hais yeeb thiab thoj nkawd tag npaum no. Lus ntsib koj li no xwb, ua tsaug ntau ntau kwv tij neej tsa Hmoob uas nej raws kuv qab.